Ey мәктәбем, ишектәрен асып, үз косагыңа мине алдың. Белем ускындарын күңелемә уйнмә усак итеп алдың. Май кояшы ирке нурларында алып килгән сакта йылылык. Без мәктәпкә бүген тантаналы һуңгы кыңгырауга йыелдык. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, укытучылар, тәрбиячеләр һәм гимназиябызның хезмәткәрләре. Бүген һуңгы кыңгырау байрамы илебездә барган билдәле сәбәпләр аркаһында онлайн форматта үтә. Ләкин, хөрмәтле сыгарылыш сыйныф укучылары, бошанырга урын юк. Тиздән без тагы да яраткан, тауган йортыбызга әйләнгән гимназиябызга, иң кадерле укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез янына әйләнеп кайтырбыз дигән өметтә калабыз. Бүген без данлыклы Рәми Гарипов исемендәге 1-нче Республика Башкорт гимназияһын тамамлаучы 147 укучыны сәламләйбез. 11-нче А классы укучылары, һез безне ишетәһегезме? Улайһа башлайбыз. Иң тырыш әүзем гимназистларыбызны сәламләйбез. Класс җитәкчесе Габдуллина Лилия Тәлгать кызы, тәрбиячесе Бикмуллина Таңһылыу Закирьян кызы. Беренче Б классы укучыларын ихлас күңелдән тәбрикләйбез. Рухлы, мәдәниятле, иҗади карашлы укучылар йыелган был класста. Сәламләйбез сезне. Класс җитәкчесе Шарафутдинова Резида Сәлих кызы, тәрбиячесе Ишмуратова Фәймә Гыйбәт кызы. Беренче Б классы укучылары экраннар янына рәхим итегез. Гимназияның шаян, откыр, спортта алдынгылыкты бирмәгән укучыларына хагынычлы сәламнәребезне җиткерәбез. Класс җитәкчесе Кылысова Гөлчәчәк Салават кызы, тәрбиячесе Хабитова Дилара Самат кызы. Безне күрәһегезме? Уку залы, тәртиптә рәхәт атмаган гимназистларны сәламләйбез. Һәр вакыт шулай алдынгы булып калыгыз. Класс җитәкчесе Даутов Рафил Рәсүл улы, тәрбиячесе Исәнбаева Римма Закарьян кызы. Безнең 11-нче классы бындамы һез? Бешниктар бик талантлылар, укудан да шәптәр, эштә лә егәрләр, спортта ла алдынгылар. Афарин. Класс җитәкчесе Рамаданова Гөлнара Мирсаяв кызы, тәрбиячесе Утяева Гөлшат Нурәхмәт кызы. Классын сакырабыз. Алсактар, газелдәр, дус булулары менән хокландырган укучыларыбыз. Класс җитәкчесе Кайбышева Альбина Хәсән кызы, тәрбиячесе Бахтигареева Фәнүрә Абдулгази кызы.
Hürmetli тамашасылар, укытучылар, тәрбиячеләр һәм гимназистлар. Һәр тантана башы директорның яхшы һүзе менән башлана. Изге теләкләрен җиткерергә ул да безнең янга ашкына. Һуңгы кыңгырау тантанаһы байрамы менән котлау өчен һүз гимназия директоры Салихов Илнур Рифат улына бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле укытучылар, тәрбиячеләр һәм ата-әсәләр. Бүгенге күркәм байрамының хуҗалары, кадерле 11 класс укучылары. Бына истәлекле 2019-2020 уку елының адагына ла килеп еттек. Күңелебез, йөрәгебез риза булмаһа ла, бүген безнең сыгарылыш укучыларының һуңгы кыңгырау байрамы. 75 еллык бай тарихы булган данлыклы уку йорты бүген тагы үзенең укучыларын зур тормышка сыгара. Бик тырыш һәм тату булдылар 11-ләр. Улар гимназиябызның бөтә сараларында ла әүдем катнаштылар, алдынгылар рәтендә булдылар. Теләктәре якты, хыялдары изге, максаттары югары укучыларның. Һәр кем үзе яраткан һөнәрен һайларга әзерләнә. Һезнең алда күп төрле тормыш һынавы, заман имтиханы. Нисек кенә булмаһын, укучыларыбыз һәр вакыттагыса тырышып, мәктәптең изге юлларына тап төшермәй, тормышта үз юлдарын табып, кеше булып калырдар дип ышанабыз. Тәртипле, илһөяр, рухлы балалар тәрбияләп үстергәнегез өчен ата-әсәләргә ысын күңелдән хөрмәтемне һәм рәхмәтемне җиткерәм. Хөрмәтле коллегалар, гимназия хезмәткәрләре, укучыларга лаеклы белем һәм тәрбия биреп, уларның шәхес буларак формалашуында һезнең өлешегез баһалап беткегез. Улы рәхмәт һезгә. Кадерле укучыларыбыз, максаттарыгызны анык билдәләп, тормыш һынаударынан куркмайынса, авырлыктарны еңеп яшәгәндә генә зур бәхеткә ирешергә мөмкин. Һезгә гимназия коллективы ла, халкыбыз да, республика итәкчелеге лә зур өметтәр баглай, ышана. Барыгызга ла бәхет, ныклы һаулык, хыялдарыгызның тормышка ашуын теләйем. Ак юл һезгә, балалар. Дорогие наши выпускники, уважаемые коллеги, дорогие наши родители, от имени главы республики, от имени Министерства образования и науки Республики Башкортостан и от себя лично примите мои искренние поздравления с завершением учебного года. Этот учебный год был очень насыщенный и непростой, но совместно мы справились со всеми вызовами времени. Вы завершаете учебный год в дистанционном формате. И испытания показали, что в таком формате вы обрели новые навыки и новые компетенции. Используйте этот опыт и в дальнейшем. Дорогие выпускники, вам предстоит продолжить образование, освоить выбранную профессию и построить свою карьеру. Желаю смело идти вперед, достигать поставленных целей. Пусть полученные знания, которые дала вам школа, поддержка родителей помогут преодолеть трудности и осуществить все задуманные планы и мечты. Поздравляю вас с окончанием учебного года, желаю успешной сдачи экзаменов, хорошего настроения и плодотворного отдыха. Уважаемые коллеги, я обращаюсь к вам с особыми словами признательности. Именно вы заложили фундамент не только знаний наших детей, но и фундамент воспитания. Позвольте выразить вам искреннюю благодарность за столь сложный и нелегкий труд, за ваше терпение и доброту. Хочу поблагодарить и наших родителей за то, что вы активно участвовали в этом общем испытании во время дистанционного обучения. Поверьте, наши дети успешно сдадут экзамены и поступят в наши республиканские вузы. Уверен, наши дети нас не подведут. С праздником! Хәзер тәбрикләү һүзе сыгарылыш укучыларының беренче ассоциация җитәкчесе Гызаиров Борис Мисхәтовына бирелә. Hürmetli укытучылар, тәрбиячеләр, гимназия хезмәткәрләре, ата-әсәләр, кадерле гимназистлар, сыгарылыш укучыларының беренче ассоциация исеменнән һәм үземнең исемдән
барыгызды ла соңгы кыңгырау байрамы менен кутларга уруксат этегиз. Елда безнең гимназия илебезгә, халкыбызга белемле, тырыш шәхес булып формалашкан, киләчәктә ил тоткаһы булырдай укучылар сыгара. Быел да еңе булмаган усырда гимназияны 147 укучы тамамлай. Кадерле гимназистлар, алда һезне улы һынау көтә. Бердәм дәүләт имтиханнарының уңышлы тапшырып, үзегез теләгән югары уку йортларына инеү урысы тора. Һез уларны еңеп сыгырыгыз дип ышанабыз. Тормышта һәр сак алга ынтылырга кирәк. Булган проблемаларны, авырлыктарны еңеп, барлык хыялдарыгыз һәм максатларыгыз тормышка ашсын. Киләчәктә гимназия исеменә бер вакытта ла тап төшермәй, кайда гына булһагыз да, бер-берегезгә ярдәм итеп, бер-берегезгә терәк булып калыгыз. Мәктәпкә, мәктәп елдарына, укытучыларга, тәрбиячеләргә улы ихтирамыгыз бер вакытта ла һүнмәһен. Изге юл һезгә, укучылар. Нисәнсе кат ошо тантана, йыя инде ысыр коштарын, фатихаһын биреп сәламләй ул, киләсәккә атлар дуҫтарын. Котлау өсөн һүз гимназиябыздың уҡыу эштәре буйынса директор урынбаҫары Шиғаипова Лүзә Хәбир ҡыҙына бирелә. Яҙҙың иң матур, иң йәмле көндәрендә ҡарлуғастарыбыҙҙы ҙур тормош йылына оҙатыу ваҡыты етте. Моңло ҡыңғырау тауышын 11 йыл буйына һеҙ әллә күпме тапҡыр ишеттегеҙ. Ә бөгөнгөһө уның мәңге онотолмаҫ буласаҡ. Хөрмәтле сығарылыш синыф уҡыусылары, офоҡтарығыҙ киң, атыр таңдарығыҙ тыныс, киләсәгегеҙ яҡты, саф булһын. Һеҙ тормоштоң иң мөһим, иң онотолмаҫ тәүге баҫҡысы алдында. Дәүләт имтихандарын уңышлы тапшырығыҙ, ҡатмарлы ла, оло ла тормош юлында ҡурҡмайынса, ҡаушамайынса баҫығыҙ. Алдығыҙға маҡсат ҡуя белегеҙ, маҡсаттарығыҙға ирешегеҙ. Һеҙгә һаулыҡ, сабырлыҡ, бәхетле киләсәк һәм барлыҡ хыялдарығыҙҙың тормошҡа ашыуын теләйем. Ҡайҙа ғына йәшәһәгеҙ ҙә, ниндәй генә һөнәр эйәләре булһағыҙ ҙа, ысын кешеләр булып ҡалығыҙ. Күңелегеҙ саф, ниәттәрегеҙ изге булһын. Аҡ юл һеҙгә, балалар. Йылы һүҙҙәрегеҙ, теләктәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт, Лүзә Хәбир ҡыҙы. Гимназиябыҙ электән үҙенең тырыш, аҡыллы уҡыусылары менән билдәле. Беҙҙең дә сығарылыш кластары араһында улар бик күп. Әйҙәгеҙ тағы бер тапҡыр уларҙы ҡотлап үтәйек. 11-нсе А класс уҡыусыһы Рыҫмөхәмәтов Ғазинур бөтә Рәсәй мәктәп уҡыусылары олимпиадаһының математика фәне буйынса региональ этабы призеры. Етәксеһе Ғабдуллина Лилиә Тәләғәт ҡыҙы. Фәткуллин Илнас, 11-нсе А классы, Вернадский исемендәге региональ конкурста еңеүсе тип билдәләнде. Етәксеһе Кәбиров Рәмил Рәшит улы. 11-нсе Б класс ҡыҙҙары Баймуратова Азалия, Төрөпҡолова Яҙгөл, Ишемғолова Регина мәктәп уҡыусыларының биология фәне буйынса бөтә Рәсәй олимпиадаһының региональ этабы призерҙары. Етәксеһе Ғәрәева Светлана Айрат ҡыҙы. Ғәйнуллина Алтынай, мәктәп уҡыусыларының общество знания фәне буйынса бөтә Рәсәй олимпиадаһының региональ этабы призеры. Етәксеһе Шәрәфетдинова Резида Сәлих ҡыҙы. 11-нсе Д классы уҡыусыһы Хөснөйәрова Алтынай уҡыусыларҙың һәм студенттарҙың киләсәк интеллекты бөтә Рәсәй конференцияһында ҡатнашып, 2-нсе урынға лайыҡ булды. Етәксеһе Рамаданова Гөлнара Мирсаяф ҡыҙы. Шәрипов Иҙел, шулай уҡ 11-нсе Д классы уҡыусыһы, Лобачевский исемендәге Ҡазан Федераль университетының бөтә онлайн конференцияһында ҡатнашып, 3-нсе урын алды. Етәксеһе Гөлнара Мирсаяф ҡыҙы Рамаҙанова. Ә инде 11-нсе Е класс уҡыусыһын Залилов Булатты әйтеп үтмәйенсә булмаҫ. Ул йыл буйына барған физика фәне буйынса төрлө олимпиадалар призеры. Етәксеһе Әхметова Гөлдәр Рәис ҡыҙы. Афарин өнбөрҙәр, артабанда шулай тырыш булып ҡалығыҙ.
Котлау өчен һүз гимназиябызның тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Фузина Зилия Галиәхмәт кызына бирелә. Кадерле балалар, ата-әсәләр, коллегалар, барыгызны ла бүгенге тантаналы ла бер аз моңһу да көн менән тәбрикләйм. Кызлар, егетләр, бүген һезнең өчен һуңгы кыңгырау яңгыраны. Баласак иле үзенең ишеген япты, олы тормыш коласын яеп һезне каршы ала. Гимназияла уку елдарында һез үз аллылыкка өйрәндегез. Төрле яклап сыныктыгыз, үзегезгә мәңгелек тогры дустар таптыгыз. Һәр берегезгә имтихандарыгызны уңышлы тапшырып, үзегез теләгән һөнәргә ия булуыгызны, бұл тормышта үз урыныгызны табуыгызны теләйм. Тормыш хукмагы буйлап атлаганда максатлы булыгыз. Бер кыйынлыкка ла бирешмәгез, югалып калмагыз. Киләсәгегез якты, өметле булһын. Ак юл һезгә кадерләребез. Барлык укытучылар исеменен котлау өчен һүз 11 классының җитәкчесе Абдуллина Лилия Тәлгать кызына бирелә. Кадерле сыгарылыш укучылары, 11 ел элек һезне 1 класста күңелле кыңгырау сыңы каршы алгайны. Бүген ул һезгә мәктәп менән хушлашу йырын йырлай. Бу минуттар һәр сак кагышлы. Баласак, мәктәп елдары артта кала. 11 ел эчендә күпме дәфтәр тулган, китаптар укылган. Беренче язган хәрефтәр, укыган һүз ишектәр, икене кабатларга өйрәнүдәр, ата-әсәйләрнең йокысыз төндәре, беренче тәүге уңыштар артта калган. Гимназияла һез үз аллы тормышка тәүге адымдарыгызны бастыгыз. 7 класста үткән тәүге танышу класс сәгате бүгенгеләй исемдә. Һезнең һәр берегезгә безнең көчебез, хәләтебез, педагогик эзләнү табыштарыбыз халынган. Һезнең бәләкәй генә еңүләрегез безгә көч һәм дәрт өстәй торгайны, ә хаталарыгыз уйланудар менән тулы йокысыз төндәргә илтәйне. Без һезнең укытучыларыгыз 2020 ел сыгарылыш укучыларын бердәм, егәрле, тырыш, дәртле кыз һәм егетләр дип билдәләй торган инек. Дуслык киптәрегез өзелмәһен, балалар. Бұл мәктәптә танышкан классташтарым минең тормышымда иң якын, иң тоңры сердәш дустарым булып гомерлеккә калдылар. Һәр берегез тормышта үз юлын, бәхетен табыр, матур гаиләләр корыр, илебезнең, халкыбызның, ата-әсәләрегезнең терәге булыр дип ышанабыз. Гимназияга килгән һәр бер кешене киләсәк бында башына дигән матур һүзләр каршы ала. Һез безнең киләсәккә өметебез. Шуны онытмагыз, ине балалар. Һезгә имтихандарды уңышлы үтеп, күңелегезгә, хәләтегезгә якын югары уку йортына инүегезне теләйбез. Ак юл һезгә, кадерле балаларыбыз. Йылы һүзләрегез өчен зур рәхмәт. Ә хәзер хөрмәтле тәрбиячеләребез исеменен котлау өчен һүз 11 классы тәрбиячесе Хабитова Дилара Самат кызына бирелә. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле коллегалар, ата-әсәләр һәм безнең кадерле укучыларыбыз. Һезнең барыгызны ла һуңгы кыңгырау байрамы менән ысын күңелдән котлайм.
Бүгенге көндә безнең төп бурысыбыз бердәм дәүләт имтиханын уңышлы тапшыру һәм олы тормыш юлында үзебезне табу. Мин һезне юл сатында торган әкият батырындай күрәм. Һезнең алдыгызда 3 юл. Шуның беренчеһе бүгенге базар шарттарында үзегезне уңышлы, аксалы эш урынында матур итеп эшләп йөрисегез, ә гаиләгә игътибар етмәй. Ә икенче юл ул безнең җәмгыятебезгә кирәкле кеше булу, халык өчен хезмәт итү. Өченче юл ул үзебезнең гаилә, балалар, киләсәгебезне уйлау, ата-әсәләребезгә ярдәм итү, туганлык киптәрен ныгыту. Ә без дөрес юлды хайларга беребез дә белмәй. Чөнки безнең бүгенге көндә замана үзгәреп тора. Бүген без бер төрле яшәйбез, иртәгә нимә булырын белмәйбез. Инновация, яңа алымдар заманында яшәйбез. Ә без, хөрмәтле укучылар, ошо шарттарда укып, яшәп, матур тормыш юлына атлайбыз. Киләсәктә гимназиябызны, туган йортыбызны, интернатыбызны онытмайык, килеп торайык, осрашайык, бергә матур итеп киләсәктә яшәйек. Ак юл һезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең 10 А класс укучысы Сатлыгов Артурның музыкаль бүләге безнең һезгә рәхмәт хүзебез булып барып етһен. Укытучым йөрә. Başlan məktəb işəgin, uğrını bas
Бала сак. Сафлык, ихласлык, тугрылык иле. Ниңә һуң шулай тиз үтеп бараһың һин? Бик авыр һинең менән хушлашуы. Һау бул, бала сагым. Ғайып түгел бүгін күз яшигез. Ысык булһын тамһа гөлдәргә, китһәгеҙ инде балалыҡтан әллә ҡайҙа, әллә кемдәргә. Мәктәп вальсына бейейбеҙ. Бөгөн һуңғы мәртәбә яҡты хыялдар артынан алып китер иртәгә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы илебеҙҙә барған билдәле сәбәптәр арҡаһында бөгөнгө беҙҙең һуңғы ҡыңғырау үҙенсәлеге менән иҫтә ҡалыр. Азалинова Ҡотлойлова башҡарыуында мәктәп вальсы йыры. Был дөньяға ниңә булған, тирә-яғым моңға сумған. Әйләнәбеҙ ҡара-ҡаршы, күҙҙәргә һағыш тулған. Әйләнәбеҙ парланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдағары йөрәктәрҙә мәңге ҡалыр. Әйләнәбеҙ парланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдағары йөрәктәрҙә мәңге ҡалыр. Һау бул инде тыуған мәктәп, күрешкәнгә тиклем дуҫтар. Таралабыҙ төрлө яҡҡа, әйтерһең дә осар ҡоштар. Әйләнәбеҙ парланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдары йөрәктәрҙә мәңге ҡалыр. Әйләнәбеҙ парланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдары йөрәктәрҙә мәңге ҡалыр. Уҡытыусым, тоғро дуҫым, кәңәш бирә һуңғы тапҡыр. Абынмайса алға атла, барыр юлдар булмаҫ тағын. Әйләнәбеҙ парланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдары йөрәктәрҙә мәңге ҡалыр. Борсолмағыҙ, тапшырырбыҙ заман ҡуйған һынауҙарҙы. Тормошҡа беҙ ашырырбыҙ уйҙарҙағы хыялдарҙы. Әйләнәбеҙ парланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдары йөрәктәрҙә мәңге ҡалыр. Әйләнәбеҙ парланышып, бала саҡтың һуңғы вальсын. Ошо ябай изге моңдары йөрәктәрҙә мәңге ҡалыр. Йөрәктәрҙә булһын Рәми рухы, хаталарҙан беҙҙе һаҡлар ул. Изгелеккә генә һәр саҡ әйләп, яманлыҡтан беҙҙе яҡлар. Беҙҙең Аҡйондоҙ халыҡ бейеүҙәре ансамблендә сығарылыш уҡыусыларыбыҙ да бар. Уларҙың береһе 11-нсе класс сығарылыш уҡыусыһы Ишемғолова Регина. Бөрйән ҡыҙы бейеү менән.
кыйсала үтеп китер. Хатирәләр генә калыр. Таҗлы вирус вакыйгаһы тарихка кереп язылыр. Һуңгы кыңгырау сыңыла гомерлеккә истә калыр. Тик безнең һуңгы кыңгырау тик үзенчә генә булыр. Шул үзенчәлеге менән онытылмас булып калыр. Кадерле сыгарылыш укучылары, мәктәп елдары дәверендә без меңдәрсә кыңгырау тавышы ишеттек. Ә хәзер безнең өчен һуңгы кыңгырау сыңлар мәле итте. Өфөнөң нәк уртаһында Рәсәй тигән урамда балкып ятта гимназия, гөлбаҡса ҡосағында. Мең ауылдан, мең ҡаланан һиңә килеп һыйындыҡ. Дуҫлашып, туғанлашып, ысын дуҫ, туған булдыҡ. Ә хәҙер беҙҙең алда оло имтихан тора. Тик еңә ала уны кем яҡшы ниәт ҡора. Хөрмәтле тамашасылар, уҡыусылар, уҡытыусы тәрбиәселәр, ата-әсәләр һәм гимназияның барлыҡ хеҙмәткәрҙәре. Бөгөн сығарылыш уҡыусылары өсөн иң иҫтәлекле мәл, һуңғы ҡыңғырау яңғыраны. Ошо онлайн байрамда беҙҙең менән булғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҡәҙерле сығарылыш класс уҡыусылары, берҙән дәүләт имтихандарын юғары уҡыу йорттарындағы конкурстарҙа уңышлы үтеп, маҡсаттарығыҙға ирешеүегеҙҙе теләйбеҙ. Ғүмер буйы тик уңыштар һәм еңеүҙәр генә юлдаш булһын. Аҡ юл һеҙгә!